Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, dan wi dyoso fu kondre bigin nanga san wi e kari algemene politieke beschouwingen, dati wani taki den o taki politiki tori fa sani e lolo ini a kondre. Fu namku den konmakandra disi abi fu du nanga a ferprekti taki di presidenti Chandrikapersad Santokhi hori a tapu 29 fu oktober di psa de, di un sabi moro bun leki jaarrede. Granlanti nanga wi dyoso fu kondre sa kruderi abra fa sani don, Sranan, fa a waka. Sranan abi tu ambasadoro di ini wan syatu pisten sa go na doro fu go representi Sranan. Disi na den ambasadoro di sa de na ini Genève, Sweko, nanga Parijs, Frans kondre. Nanga nen den tu disi na Arun Jadunath Misir nanga Ryan Nanan. Sonde 19 fu november di psa de, dan den tu masra disi meki sweri na ini anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu representi Sranan leki ambasadoro. Sma lasi libi na Kamp 21 pasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taigi wi dyoso fu kondre taki sowanten wanten den bigin fu du san mus du. Wan grupu nanga sma di sabi den sani sa seti yepi gi den sma fu puru den ini nowtu pe den de. Info sa go kon, a puru fu den dedeskin nanga tyari den go pe den mu go, ondrosuku fu san psa nanga sabi suma na suma. Na luku dosu presidenti Chandrikapersad Santokhi winsi ala sma krakti na ini Sranan, a taki san psa no ya so. Na wan sari tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.